บิดาเราสรรเสริญพระองค์ Father God, we praise you. ขอได้รับพระเกียรติ May you receive honor. และตรัสกับผู้ข้าฝูงทั้งหลายด้วยพระคำของพระองค์ And please speak to us with your word. และเปิดตาฝ่ายวิญญาณหูฝ่ายวิญญาณใจฝ่ายวิญญาณได้เข้าใจความจริง Please open our eyes, open our soul and spirit so that we may understand your word. และปฏิบัติตามคำสอนของพระองค์ And that we may obey your teaching. อธิษฐานในนามพระเยซูเจ้า In the name of Jesus we pray. อาเมน Amen. ผมเชื่อแน่นะครับเราได้ข่าวเมื่อไม่กี่วันนี้ตึกคอนโดถล่มที่ไมอามีฟลอริดา I'm sure that many of us have heard of the news that the building in Florida was a crash. ตอนนี้ที่เราทราบนะเขาพบศพแล้ว9ศพ Currently, they have already found 9 bodies. อีก150 คนนะครับที่เขายังพยายาม And they're still missing 150 bodies. เป็นเรื่องน่าเศร้าจัง It's a very sad thing, isn't it? แต่นี่ไม่ใช่บังเอิญเลย And this is not an accident. วิศวกรที่ตรวจตึกเนี่ยเตือนมาแล้วตั้งแต่ปี 2018 ว่าตึกนี้อันตรายมาก Since 2018, the architects have already warned that this building is very dangerous. วิศวกรเราไปดูใต้ตึกนะครับเสาลาวน้ำท่วมลงใต้ถุนอาการทั้งหลายบอกว่าตึกนี้อันตรายนะมีโอกาสจะถล่มแน่ They have gone down to the basement and saw the structure of the building that has been flooded and have cracks and is very dangerous. แล้วทำไมไม่มีใครทำอะไรนะครับคนต้องเป็นกี่ร้อยคนไม่ทราบที่อยู่ในตึกหลังนี้ And yet no one did anything, even though there were hundreds of people living in this building. รัฐบาลไม่ทำอะไรนะครับบริษัทที่ดูแลตึกก็ไม่คิดอันตรายละร้ายกว่านั้นคนที่อยู่ในตึกหลังนี้นะครับที่รู้สึกว่าตึกมันเริ่มสั่นเริ่มเอียงเริ่มร้าวทำไมไม่คิดอะไรเลย So the government did not do anything. The owner of the building did not do anything. Worse than that is that the residents in the building, knowing that the building is structurally unsound and something is moving, and yet they did not do anything about it. ถ้าเราเป็นคนที่อาศัยอยู่บนตึกหลังนี้นะครับแล้วเราทราบว่าเรากำลังอยู่ในสภาพนี้เรานอนหลับทุกคืน If you and I were in this building and you know the condition of this building that is like this, how would you be able to sleep at night? ลองนึกภาพนะเรานอนอยู่ในตึกหลังนี้แล้วรอเวลาที่มันจะพังถล่มลงมา Can you imagine that you are in this building and you're just waiting for the time when it's going to crash? เราทุกคนยังบอกว่าไอ้คนพวกนี้มันไม่มีความคิดหรือว่าประมาทมาก Many of us may be thinking, they don't have any kind of reasonable thinking, or are they just being ignorant? แต่ผมบอกว่าเราทุกคนเป็นพวกนั้น But I want to tell you this, every one of us is like these people. ผมเชื่อแน่นะถ้าเราอยู่บนตึกหลังนั้นเราก็จะทำดีเขาด้วย I'm sure that if we are in this building, we'll probably act the same as they did. อะไรครับมาคิดว่ารัฐบาลจะดูแลเราวิศวกรจะดูแลเราเจ้าของตึกจะให้ความปลอดภัยกับเราตึกนี้ไม่มีอะไรหรอก So we may think, the government is going to help us, or the architect's going to do something about it, the owner's going to take care of us. But is that the way it is? มันที่สุดเป็นไง What happened at the end? ชีวิตมนุษย์นะครับทุกวันเราอยู่ในสภาพนี้แต่บ่อยครั้งเราลืมไปนะครับเราคิดแต่ว่าทุกอย่างธรรมดาเป็นอะไรเราก็ตื่นนอนไปทำงานกลับบ้านก็นอนแล้วทุกวันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วชีวิตเราอยู่ในสภาพที่น่าแต่ผมไม่ต้องการจะขู่เราให้กลัวนะครับ This is actually the condition of human being right now. This is how we have been living. Every single day we think we're just going through with life, and I'm not trying to scare you or anything, but just want you to know the true condition of that we're living in right now. พระคัมภีร์ไม่มีจุดประสงค์จะขู่เราแต่พระคัมภีร์สอนเราให้เตรียมพร้อมสำหรับทุกสิ่งที่จะเกิดขึ้น The Bible's intention is not to threaten us, but to let us know the truth of what is going on. ชีวิตเราทุกวันเราเผชิญหลายสิ่งนะครับแต่ว่าถ้าเราพร้อมทั้งกายทั้งใจทั้งความคิดความรู้สึกทุกด้านเราสามารถเผชิญปัญหาได้ In life, we're going to face a lot of different
all kinds of challenges. But if we are ready, we will be able to face those challenges. บางคนบอกว่าถ้ารู้มากไปแล้วก็ประสาทกินไม่รู้อะไรดีกว่าแกล้งไม่รู้จบเรื่อง Some say if you know too much, you might become too crazy. Maybe it's better to not knowing at all. คือในระดับหนึ่งมันก็จริงแต่ว่าเราต้องรู้ความจริงนะครับแต่ว่าอย่าวิตกกังวลพระเยซูสอนอย่างนั้นนะครับในวันนี้บทเรียนจะสอนเรานะครับเราจะมีชีวิตอยู่อย่างไรนะครับในโลกนี้โดยรู้ความจริงแล้วทำไมเราวิตกกังวลและก็พร้อมด้วย It's partly true that maybe we don't know much, we don't have to really worry about, but yet we need to know the truth so we can know how to deal with it. The Bible teaches us not to be worried, though we need to know the truth, and we have to trust in God. ฉะนั้นเรารู้ความจริงว่าอะไรมันเกิดขึ้นรอบตัวเราในโลกนี้นะครับในเวลาเดียวกันเราเชื่อพึ่งในพระเจ้าของเราที่ดูแลเราไม่ต้องวิตก So we need to know the truth of what is going on, but at the same time we also need to trust God so that we do not have to worry about what our condition is like. การไว้วางใจในพระเจ้าคือการมีชีวิตที่ใกล้ชิดพระเจ้านะครับตลอดเวลา Having faith in God means that we trust in God every single day, every single time, every single hour of our life. ผมได้ยินบางคนบอกผมอาจารย์ฉันซื้อตั๋วไปสวรรค์แล้วไม่ต้องห่วงถึงเวลาฉันก็มาขึ้นไปสวรรค์แล้วตอนนี้ฉันก็เต็มที่ทั่วโลกอยู่ที่ไหนไม่รู้ Someone told me, "Oh, Pastor, I already got a ticket to heaven, so I don't have to worry." Now this person is traveling everywhere, all over the world. คือในส่วนหนึ่งอาจจะจริงแต่ในหลายส่วนเขาลืมไป So part of it is true, but part of it this person also has forgotten. พระบิดาบอกเรานะครับถ้าเรารับเชื่อพระเยซูสารภาพบาปเราบังเกิดใหม่เรามีสิทธิ์ไปสวรรค์ไปอยู่กับพระเจ้าจริง And the Bible did tell us that if we trust and believe in Jesus, we will have the privilege of going to be with Him in heaven. แต่ตลอดเวลาในโลกนี้นะครับเราต้องพร้อมด้วยที่จะไปแล้วมีชีวิตที่ได้รับพระพรจากพระเจ้าในเวลาเดียวกัน But at the same time, while we're living in this world, we need to be ready to go, ready when God comes to bring us, and to be ready to serve. อาจารย์เราให้ภาพนี้นะครับกับคนในสมัยของท่านว่าพระเจ้าจริงๆแล้วอยู่ไกลจากประชาชนที่เข้าใกล้พระเจ้าไม่ต้องบริสุทธิ์เพราะพระเจ้าบริสุทธิ์ The Apostle Paul gave us an image that the reality is that, well, God is far away from us, but we can come close to God because of our condition. แต่โดยพระบัญญัติโดยการถือศีลกินเจช่วยเราไม่ได้ But if we just try to do it through our own effort, we cannot reach God. แต่พระบิดาบอกว่าโดยการเชื่อวางใจในพระเยซูรับพระเยซูพระเจ้ารับพึ่งพระองค์ทั้งหมดนั่นเป็นวิธีที่เราจะบริสุทธิ์ได้ But in order to become pure and holy, to be close to God, we need to trust and believe in Jesus, who give us the way to come near to Him. ฉะนั้นมาถึงหัวใจของคำสอนในวันนี้นะครับคือการเข้าเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับพระเยซูคริสต์ So the heart of today's lesson is actually really being united in Christ, or being in unity with Christ. เราเคยมีประสบการณ์ได้ยินนักเทศน์พูดเสมอนะเมื่อเราแต่งงานกันสองคนกลายเป็นหนึ่งเดียวกันเราก็ฟังแล้วมันก็คิดว่ามันเป็นไปได้ยังไง We have probably heard pastors or preachers talk about when two people get married, they are actually two separate people becoming one flesh, united as one. มีหลายทฤษฎีบางคนบอกว่าสามีภรรยาคนนี้หน้าตาคล้ายกันมากขึ้นทุกปี There's a theory that sometimes, so every day the husband and wife will physically look more and more closer and more like each other. นิสัยก็คล้ายกันมากขึ้นกว่าเดิมทุกปี Their personality will grow to become more and more like each other. แล้วผมอ่านสตั๊ดดี้เมื่อ2-3 วันที่แล้วบอกว่ายิ่งกว่านั้นนะครับเมื่อภรรยาท้องสามีท้องด้วย Because even a theory, someone said, when the wife is pregnant, the husband is also pregnant as well. คืออาการทุกอย่างของภรรยานะครับสามีเป็นด้วย That is, the husband is sensing all the symptom of pregnancy from the wife. แล้วร้ายกันนั้นก็บอกพุงก็ยืดด้วย Maybe worse than that is that the tummy even grow bigger too.
ทำไมมันกลายเป็นสิ่งนั้นได้ So why is it that this is possible? คำตอบเดียวนั้นที่เราค้นพบก็คือความใกล้ชิดความเป็นสนิทสนมความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะเราสามารถติดต่อกันได้ไม่เพียงทางกายนะทั้งใจทั้งความรู้สึกทุกอย่างไปถึงกันได้ So evidence shows that when the two people become close together and they're close together in feeling, in relationship, in everything, that they can actually sense each other. ฉะนั้นในคำสอนนี้นะเราเลือกเราจะใกล้ชิดพระเยซูคริสต์หรือคนในโลกนี้ So in this case, we need to consider: do we want to get closer to Jesus, or do we want to get closer to this world? ถ้าเราเลือกพระเยซูคริสต์เราใช้เวลากับพระองค์นะครับเชื่อฟังพระองค์เราก็จะคล้ายพระองค์ใกล้ชิดพระองค์มากขึ้น So if we want to be closer to Jesus, we have to spend more time with Jesus, so we can be closer and be more like Him. แล้วในวันนี้นะบทเรียนจะไปถึงตอนที่พระบิดาอย่าขาดการประชุมเหมือนบางคนที่ทำอยู่เป็นประจำแหมนี่เจตนาสอนเราแรงมาก And further down in the lesson today, it says that we need to not forget gathering together, as some are in the habit of doing. So ผมได้ยินคำถามนี้บ่อยๆนะฉันเป็นคริสเตียนโดยไม่เป็นผมได้ไหม I have heard this question all the time. Can I be a Christian without going to church? ผมก็นึกภาพเราเป็นปลาที่ไม่อยู่ในน้ำได้ไหมน่าจะปลาเค็มปลาแห้ง So I have an image in mind is that can we be a fish without being in the water? Maybe it will be like a dry fish, right? ปลาอยู่ในน้ำชั้นใดนะคริสเตียนอยู่ในชุมชนผู้เชื่อชนนั้น So just as the fish needs to be in the water, Christian need to be at church or in the community of Christians. แต่บอกฉันเป็นปลาที่มีถังออกซิเจนเดินขึ้นบกได้ Don't tell me that I'm the fish that has the ability to take oxygen in, so I can be on the ground. ปลาอยู่ในน้ำชั้นใดนะผู้เชื่ออยู่ในหมู่ผู้เชื่อคริสเตียนอยู่ในหมู่คริสตจักรฉันนั้น So just as the fish is required to be in the water, Christian need to be in the community of Christians together. เราอาจจะออกจากน้ำได้ระยะสั้นๆนะครับแต่เราตายหลังจากนั้น We may be able to get out of the water for a short while, but if we stay too long, we will die. พระเยซูสร้างคริสตจักรสำหรับเรานะเป็นบ้านของเราเป็นครอบครัวของเรา Jesus created the church for us to be our family, to be our community. แล้วเมื่อเราเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวเราต้องมีส่วนที่จะทำให้ครอบครัวนี้อยู่รอดและเติบโตครับนี่เป็นบ้านของเราเป็นครอบครัวของเรา And if this is our family, our house, and we are part of it, we need to do part of it. เรามีเตือนเราอีกนะเรื่องความรักนะรักซึ่งกันและกันรักแบบเทพเจ้า And the Bible also teaches us that we need to love, and love the way God loves us. เราเคยนึกนะพระเยซูบอกว่าพระบัญญัติทั้งหมดรวมได้2ข้อคือความรักพระเจ้าและก็รักเพื่อน We have already heard, right, that all the scriptures put together can be summed up in two commandments, and that is to love God and love our neighbors. แล้วถ้าเรามองพระเยซูเมื่อพูดคำสอนนี้นะเปรียบเหมือนเหรียญนะครับเหรียญอันหนึ่งมันจะมีหัวมีก้อยใช่ไหมครับพระเจ้าเป็นด้านหัวรักเพื่อนมนุษย์เป็นด้านก้อยนั่นคือเหรียญเดียวกัน2ด้าน So we can see the analogy here with like a coin, where there's a head and tail, and God is the head, and neighbors is the tail. แต่เมื่อเรานี้นะครับเมื่อฟังคำสอนของพระเยซูคริสต์เรื่องเราให้บัญญัติใหม่กับท่านจงรักซึ่งกันและกันหมายถึงครอบครัวพระเจ้าเหมือนเรารักท่านเราเป็นอะไรในเหรียญนี้ And Jesus also taught us that a new commandment that I'm going to give you, and that is to love each other as I have loved you. Which part of the coin is this? ผมเอาเหรียญมาดูนะครับเราพบว่าเหรียญมันมีสันใช่ไหมครับตรงกลางนั่นคือสันนั่นคืออันที่3ที่พูดถึงนะครับมันจะไม่มีหัวมีก้อยอยู่กันได้นะถ้าเราไม่มีตรงกลาง So if you examine the coin again, it's not just the head and the tail, but there is the rim of the coin that actually what the coin is consists of. So it's not just the head and tail, but also the rim that holds the head and tail together. ถ้าไม่มีตรงกลางมันไม่เป็นเหรียญใช่ไหมครับ Because without the rim, it won't be a physical coin, right?
ความรักในครอบครัวในหมู่ผู้เชื่อคือการนำความรักของพระเจ้ามนุษย์มาอยู่ด้วยกันได้เราจะต้องมีครอบครัวพระเจ้าเป็นผู้ประสานสิ่งคำตอบคือรักพระเจ้ากับรักมนุษย์มันอยู่ลอยๆไม่ได้นะมันต้องมีตรงกลางนะครับที่จะนำสองส่วนนี้มาเจอกันให้ได้ Okay, so to love God or to love our neighbor, it cannot be separate from having without us having us to have the love. เราเห็นภาพใช่ไหมครับ You guys see this image here? Is that we need to love one another to connect the love of God and love ม our นุษย์ neighbor. ไม่มีพระเจ้ามนุษย์ไม่เข้าใจความรักพระเจ้าเพราะเราไม่ได้ทำหน้าที่เราไม่ได้เป็นตรงกลางนะครับที่แสดงความรักต่อกันและกันจริง So human beings do not understand the love of God because we did not present or show the love of God, through our lives. เมื่อพระเยซูให้คำสั่งนี้พระองค์บอกเรานะเราคือความสว่างเราคือเกลือเราคือสิ่งที่นำมนุษย์กลับมาหาพระเจ้า When God gave us this command, He said that we are the light, we are the salt, we are the one who's going to bring people to God. แต่บางครั้งเราบอกพระเจ้ารักมนุษย์ก็เรื่องของพระเจ้า But oftentimes we say, well, God loves human beings. Well, that's God's business. มนุษย์มองไม่เห็นพระเจ้า But human beings do not see God, เขาเห็นเราครับ but they can see us. พระเจ้ามอบให้เราทำหน้าที่นี้ในโลกนี้เป็นคริสตจักรเป็นร่างกายของพระองค์ And God has given us this responsibility to be His bodies here on earth. คำสุดท้ายที่อาจารย์บอกพวกเราเนี่ยหนุนใจช่วยซึ่งกันและกันตลอดเวลา And the last part, the Apostle Paul said to encourage one another at all times. เราเป็นส่วนหนึ่งนะครับฉะนั้นความทุกข์ของคนอื่นคือความทุกข์ของเราด้วย We are part of each other. So if one part is hurt, the other part hurt as well. กลับไปภาพที่ฟลอริดานะครับที่ไมอามีผมเห็นญาติพี่น้องมันคุกเข่าอธิษฐานร้องไห้อยู่ข้างตึกนั้นเยอะแยะเลย So going back to the story about the collapsed building in Florida, I have seen many family members came and on their knees and pray. หลายคนตำรวจบอกกลับบ้านทำอะไรไม่ได้สิเกะกะกลับบ้านไป A lot of the officers try to chase them out and go home. There's nothing we can do here. Go. แต่หลายคนไม่ยอมไป But many of them remain there. แล้วผมเข้าใจนะนั่นเป็นส่วนที่เขาทำได้นะคือมาเป็นเพื่อนญาติพี่น้องเขาไม่รู้จะรอดไม่รอดแต่ว่าเขาต้องการอยู่ที่นั่นนะครับนี่คือครอบครัวของฉันยินดีจะอยู่ที่นี่ทั้งคืน But I can understand that because there's nothing else they can do. That's all that they can do to show that they are family, that they want to be there for the loved ones. ฉะนั้นบ่อยครั้งนะครับการทำอะไรได้เราควรจะทำอย่าไปบอกว่าไม่มีประโยชน์ไม่คุ้มค่าเสียเวลา So oftentimes, whatever you can do, we do what we can. Don't say, oh, it's a waste of time. Nothing is going to happen anyway. เราทราบไหมบ่อยครั้งบางทีไม่ได้สำหรับคนนั้นที่เสียชีวิตแล้วแต่สำหรับเราเองนะครับได้ทำส่วนของเรา But you know that oftentimes it's not for the person that has already lost the life, but it's actually for us who's doing the work. เสาร์หน้านี้ผมจะไปทำพิธีศพให้กับเจ้าของร้านไทยท่านหนึ่ง So this Saturday, I'm going to go and do a funeral for an owner of a Thai restaurant. ผมไม่รู้จักท่าน Oh, I don't know this person. ไม่เคยพบเลย I have never met this person before. แต่ลูกสาวก็ติดต่อสุพรบอกผมนะว่าเจ้าของคนนี้เสียชีวิตและรับพระเจ้าก่อนจะสิ้นชีวิตลูกสาวก็เสียไปกับคนเดียวแล้วแขกที่มาญาติพี่น้องคนงานในร้าน 20-30 คนที่จะมางานไม่เป็นคริสเตียน So the daughter of this man who passed away called my wife and asked me to be the person doing the funeral for her dad. She's a Christian and said that her dad accepted Christ before he passed away, and many of the attendees, relatives and friends are non-Christians. So she wanted me to come and do the funeral. แล้วยิ่งนั้นพวกนี้เป็นคนไทยนะถ้าเอาฝรั่งประเทศไม่ได้เสียเวลาไม่ประโยชน์ And more than that, most of these people are Thai, and so it might not be as effective to have an American or foreigner to come and do the funeral
สถานีอาจารย์มันไกลนะอาจารย์ดีจะมาช่วย And she said, but Pastor, it's far away. Would you be willing to come? ขอปัดไกลยังไงก็จะไปนะเพราะว่าโอกาสที่เราได้เป็นพยานกับคนเหล่านี้มันมีโอกาสน้อย And I said, no matter how far it is, I'm going to come because the opportunity that presented to us, no matter what it is, we have to do it. เราไม่ถึงนั้นบ่อยครับพระเจ้าให้โอกาสเราจะทำบางสิ่งเพื่อพระเจ้าเราเพื่อช่วยคนอื่นเราต้องช่วยโอกาสนั้น We might not have thought of this, but oftentimes God gives us opportunities to do something, and we need to seize that opportunity, seize that moment to do it. เราเลิกเลยคนไทยเรานี่23คนฟังมานั่งฟังเทศ Do you think the Thai people, 20, 30 of them, are going to actually come here to listen to your sermon? แต่เสาร์หน้าเขาจะมาแล้วมานั่งฟังพระธรรมพระเจ้า But next Saturday, they're going to come and they're going to come and hear the word of God. ผมขอให้เราที่ทำเพื่อพวกเขาอย่างจริงจังนะครับเพื่อบางคนจะได้รับข่าวประเสริฐและพระเจ้าจะทำงานในจิตใจคนเหล่านี้แล้วเขาจะมีโอกาสเห็นความรักของพระเจ้า I want all of us to seriously pray for these people so that maybe some of them might be convicted and that would come to know our Lord and God. ผมเคยคิดเสมอนะทำไมคริสเตียนในยุคแรกกับคริสเตียนในศตวรรษที่20ต่างกันมาก I've always thought, why is it that the first Christian generation are very different from the later generation? ทำไมคริสเตียนในยุคแรกก็ตื่นรถเอาจริงเอาจังรักพระเจ้ารักเพื่อนบ้านประกาศข่าวประเสริฐทุกวัน Why is it that the first century Christians are very diligent and they preach, they go out and share the word of God and they share the love of God all the time. แต่คริสเตียนทุกวันนี้ถ้ามาโบสถ์ได้ที่ละ1 ชั่วโมงอัศจรรย์เลยใช่ไหม But today, if we, for many of the Christians, if they can come to church once a week, it's like, wow, that's a miracle already. อะไรทำให้เราต่างกันมากกว่าคือ What is it that makes us so different? ผมคิดเรื่องนี้ตลอดนะจนทุกวันนี้ผมได้ความคิดหนึ่งว่าเราถูกหลอก I have been thinking about this all the time. The reason I think I understand that we have been deceived. เราเหมือนคนที่อยู่บนตึกหลังนั้นกำลังรอเวลาตายตึกถล่ม We are like the people in that building that just waiting for the time to die. เราไม่รู้ว่าอันตรายแค่ไหนกับชีวิตเราทุกวันตายได้อุบัติเหตุเกิดได้เรานึกแต่ว่าเราจะอยู่ที่นี่ตลอดไป We don't understand that we are at the risk of dying, and yet we don't know it. We think we can just keep on living. ทุกวันทุกชั่วโมงพระเจ้าให้เราเป็นของมีค่า Every day, every moment that God has given us is something valuable. โลกนี้ไม่ใช่บ้านของเรานะครับเราอยู่ชั่วคราวนะครับบ้านที่แท้จริงเราคือสวรรค์ This world is actually not our home. We're only here temporarily. Our real home is in heaven. กี่ปีครับเรามีเวลา How much more time do we have? ลองนับนิ้วมือนิ้วเท้าดูนะครับเราเหลือกี่ปี You can count your fingers and toes. How many years do we still have left? อย่างเก่ง50-60 ปีถ้าเราไม่ได้น้อยถ้าเราแก่มันผมแล้วจะเหลือ20 ปี 10 ปีเราไม่ทราบ If you're still pretty young, maybe 50, 60 years. But if you're old like me, maybe 20 and 30 more years. แต่แน่นอนนะครับเราจะไปจากโลกนี้นะ But for sure, one thing is that we are going to leave this world. แต่เราถูกหลอกนะครับว่าเราจะอยู่ที่นี่ตลอดไปเราจะไม่ไปไหนเราจะมีความสุขตลอดไปไม่จริง But we have been deceived that we're going to stay here for a long time, we're going to be here forever. But that's not true. แต่คริสเตียนในยุคแรกเขารู้นะครับเขามีเวลาในโลกนี้แน่นอนไม่มากเขาจะใช้เวลาทุกวันในโลกนี้เตรียมพร้อม สำหรับอนาคตบ้านที่แท้จริง But the Christian from the first generation, they understood that. And they knew that they only have a short time here. And they're doing whatever they can because the true home is in heaven in the future. ผมจำภาพได้นะว่าผมไปเยี่ยมคนอพยพที่เมืองไทยนะหลายสิบปีที่แล้วแล้วก็อยู่ตั้งทำกี่ปีว่าอยู่15 ปีแล้วผมถามว่าอยู่ทำไมไม่เป็นไร I remember many decades ago when I visited some refugees at a camp in Thailand, and some of them that I met actually have lived there for 15 years. And I asked them, "Why are you staying here for that long?" เขาบอกว่าญาติพี่น้องที่มาไม่กลับว่าลำบากทำงานหนักอยู่ที่นี่กินนอนทั้งวันสบายๆไปทำไม
This person said, "Oh, my relatives told me that they went to America and they have to work really hard every single day in order to survive. But here I am in the camp. I have food and shelter every single day. I'm comfortable. Why go?" ปีต่อมาผมได้ยินว่าเขาถูกส่งกลับเมืองลาวเรียบร้อยแล้ว And the following year, I heard that he was sent back to Laos เพราะรัฐบาลไทยปิดศูนย์นั้น because the Thai government closed that refugee camp. เราจะเลือกอันไหน So which one would you choose? เราไม่มีสิทธิ์อยู่ในโลกนี้ตลอดไปนะครับ You don't have the right or privilege to actually stay in this world forever. เราจะไปกับพระเจ้าหรือถูกทอดทิ้งเท่านั้นเอง Do you want to go with God or you want to be abandoned? เราต้องพร้อม We have to be ready. แล้วก็เราเดียวกันเราช่วยคนที่เรารักและญาติพี่น้องเพื่อนฝูงของเราให้พร้อม And at the same time, we need to help our relatives and friends to be ready as well. พระเจ้าสัญญาจะช่วยเรา God promise is going to help us. ตัวเราเองเราไม่พร้อมแน่ We are personally not ready ourselves. พึ่งพระเจ้านะครับไว้ใจในพระองค์ได้สนิทกับพระองค์แล้วเราจะพร้อม We need to trust God and get close to God, then we can be ready. แล้วเราจะช่วยซึ่งกันและกัน And we can help each other ในครอบครัวพระเจ้า in the family of God. ขอเราอธิษฐาน Let's pray. พระบิดาเราสรรเสริญพระองค์ Father God, we praise you. ขอบคุณสำหรับพระคำของพระองค์ Thank you for your word. ขอช่วยพี่น้องข้าพระองค์ทุกท่าน Please help my brother and sister ที่จะรับคำสอนของพระองค์ that they may receive your word และรับความช่วยเหลือจากพระองค์ and receive your help. อธิษฐานในนามพระเยซูเจ้า In the name of Jesus.